Знам да си згодна, што знам да се љубомора што сам уволико згодна, али ја бига, надам се да ќеш радити на себе, да стекнеш неку линија. Надам се да ќеш радити на себе. Да, твом тати. Хвала мами и тати што су ме направили овако, волим вас пуно. Хвала мам тати што добро изгледаш. Па зато изгледаш тако, Наравно, мој тата увек лепо децо правио, и тебе направи. И тебе е направи мој тата. Zamisli kad ti ja budem, kako se to kaže kad se smuvaš s bratom, šta budeš? Naprimjer, ja da imam brata i sad smuvam se neko sa mojim bratom. Mog brata ne možeš na slici da vidiš. Znači, ne možeš na slici da ga vidiš, razumeš? E, ja ću ti biti snajka. E, Bože, a volela bi. Volela bi. Ja ću ti biti snajka. Volela bi. Ja ću ti biti snajka. Volela bi. Snajka iz pakla što je došla. Da uzme i salon i sve da ti uzme. Sve će snajka iz pakla da ti uzme. Ne možeš ni kurac da mu uzmeš, evo ja da ti kažem. Vidi, ja kad uzmem kurac, prepisat će mi sve vaše. Onda ću vas sve razjebat. Nećeš pričati s braćom, ni s jednim, ni sa sestrom. Sad ću ti reći, pa naravno kad mi je spominjala tatu... Pa rekla je da će da mi se jebe sa bratom, da mi uzme sve. Šta je to loše? Šta je to loše? Ona je meni jebala oca. Ona mi je jebala oca i da ćeš ti biti snajka. Šta je to loše? Ona je meni rekla jebem ti oca. Ja sam ovdje došla, ona me prati bre. Meni to nije uvreda. Reci da ćeš i ti se naprimer zabavljati s nekim mojim rođakom. Ja ću reći super. Ja ću te još preporučiti. Kad ti ljubav zafali, a ti naruči je. A kad mene ne bude, preporuči me, reci da sam trpela od svih najbolje. Svađala si se sa dečkom zbog Irme. Verovatno te varao sa njom. Gledala me. Sanja, a kad ulazi Irma sa Instagrama ta? Ne, ja nisam rekla da se poznajem uopšte. Ne, ja sam pitao... Kad ulazi ta Irma sa Instagrama, svi iščekuju u toj zadruzi. Aleks zna to, znam da zna. Niti ništa. Pa dobro, zna, 5-6 ljudi zna. Znaju me svi pusti kompleksaši, bre. A što blago neko da te zna, kako te ja nikad ne znam, znam ceo grad, znam sve žive, bolke. Bojanju te ne znam, Mića te ne znam, ja i Mića znamo sve u Beogradu. A stvarno, ali bez jebancije, Irma, ne da te... Stvarno nikad čuo za tebe. Ne i za tebe, i za većinu ovih ljudi. Nisam gledao to tamo. I Gruju isto. Ja s Grujom imao sliku, nisam znao ko je čovek. Da, i oni kažu, on kad sam ga ja branio na početku, ja kaže, oni su drugovi, znaju se, on ima na Instagramu sliku sa mnom. Čovjek pevo kod Bosketa, ovog mog i sliko se sa mnom. S poznatom ličnošću. I okačio na Instagram. I na kraju kao mi se znao. I ona, kažu, Grujo, ja i ti se znamo. Kaže, pa da, mi smo se upoznali, slikali smo se toliko, de. I kad me on objasnio, to bilo kod mog druga, ali ja se čovjeka ne sećam. Noš prišao pevač da se slika, ajde. Ne, stvarno nisam čuo za te. Ja bih rekao se majka, nisam čuo za te. 19 godina stavljaš 47 kilograma pudera, jer te sramota, jer imaš rošavo lice i ni na što ne ličiš. Budalo jedno. Bitno da se ti baviš sa mnom. Ne, nego se ti baviš sa mnom. Bitno da se ti baviš sa mnom. I non stop ustaješ i komentariš. Važno ti je da me dodirneš, makar noge da mi pipneš. Toliko ti je važno da me dodirneš. Priča sa mom samopouzdanju i napuranosti danima. Zapravo, moja pojava tebe kompleksira, jer si svjesna da nemaš ono što ja imam. Da, zato što su svi zaljubljeni u tebe i zato što ja ne mogu biti ni s jednim momkom kući, jer su svi zaljubljeni u tebe. Ma koga boli kurac, ko je u koga zaljubljen? Ti si iskompleksirana, ne ja. Pa oko celki ide to. Da, na nekoga koje niko i ništa u 30 godina. Ko ne zna da vodi ličnu higijenu u 30 godina. Kome vira crvi iz kose u 30 godina. Ne znam kako nisi do sada... 2000 možda i čez. Ne znam kako do sada nisi naučila lična higijena. Znači, uložak uzmeš, otvoriš ga, stari onaj uzmeš, umotaš u... Mislim da to njeni tipa u kupatilu. Naravno. Da, i u kupatilu i u pubu. Da, pa u pubu ima njih troje... Tanja nema menstruaciju. Tanja nema menstruaciju, žena prekinuo joj se period. Sad je rekla da ništa nije moje. Da, a čije, Đoletovo. Sa krvim peškirao. Da nije Đole procureo. Pa da nije Đole procureo, pa samo vas dve tamo idete. Znaš, o boji kože, grilonke. Iste, jedne. Ima krvave peškire, o čemu da pričamo? To govori sve o njoj. Pogledaj kosu. Na šta to liči? Jel ti primećuš žena od 30 godina da ovakvu nehigijenu, ovakvu prljavštinu? Da ti u 30 godina nisi... Ja sam došla u 19 ovde da tebe učim o higijeni. Mene bi bilo sramota, bre. Šta odsekla kosu, Miki, jel ti vidiš na što to liči ta nadogradnja? Pa što je ne skine? To je tako prljavo i odvratno. S masnom tom kosom. Ne može, ovo nije keratin. Imam ja keratin, znam da može da se skine. Imam ja isto keratin. Moja je lepa. Ne vidi joj se. Ja u jednom trenutku nisam videla da ona ima nadogradnju. Nije nehigijena, sad niste to u pravu. Jeste nehigijena kada ne pereš kosu, kada ti je masna kosa. Ali činjenica da ti je kosa užas. Užas. Pita zašto ja nisam znala. Ali to nije ona kriva, nego je bila loša urađena. Loše je urađena zato što nije imala para za bolju, ali neke skine onda. Zamisli Miki ja da idem ovde sa šargarepa bojom, da idem sa izrastom ubuđalom kosom, da mi vira crvi i ja šetam tako po kući. Još je ni ne perem. Još je ni ne perem. Na sve to uzme lepi uloške u pubu. E, da, krenu sam da ti objašnjam. Znači, uzmeš uložak, imaš, hoćeš da ti demonstriram, imaš omot ovako od uloška. Uzmeš, urolaš u to, kanta, jedan pokret, top, baciš. E, ako ne budeš dala, ako zaboraviš, zovi me, ja ću ti rado objasniti, mogu čak da ti nacrtam. Ono, slikovito da ti objasnim. Pa ne možeš staro vešticu da učiš od 30 godina, kako se ulošci menjaju. Pa znaš kako, čovek se uči dok je živ, tako da poživeće ona još, naučiće. Nadam se da ćeš uskoro naučiti da ne trebaš se jebati sa svakim. Naučiće. S kim se ja jebem? Pa ti bi se ako bi imala sa kim da se jebeš. Pa naravno da bi se jebala, nema s kim, a s kim se ja jebem? A s kim se ja jebem? Kuka za nekim muškarcem već od septembra da unjaju za nju, ali neće doći, do jula neće doći. Sanja kao bivšak potencira tu na nekome, niko te neće jebati. Da. Niko te neće jebati. Pokušala si Mihića, ali kurčina. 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 Nemoj, brate, glupo sad i ti tu da je ružno je, majke. A ružno je, stvarno je ružno, brate. Pa ona je ružna. Ako ona ima raspravu, šta se ti meš? Pa što se ti meš? Pa šta se ti meša sad? Pa dobro, nemoj tu da je dirati. Dobro, ja kažem, nemoj... Ja ću dirati koga ja hoću. Ružno je, ružno je. Ružno je, brate, sad njih pet da skoči Irma, brate. Pa ružno je da ona uze meni da gura noge i da sa mnom izaziva na silnu svađu. Okej, mene to ne zanima, ali je glupo sad i ova se tu meš. Ružno je da toliko ogledala po kući, ti ne vidi sebe. Eto to ogledalo, prebreži ga malo, muzgavo je. Ogledalo se briše. Ogledalo se briše. Odvratno. Ogledalo se briše. Jeste. Pa jeste. Ovo je Aleksandri lični animozitet. Šta? Pa šta se ti sad mešaš? Ne lupetajte gluposti. Šta se ti mešaš? Svaki dan Irma, ajde brate. Poda je ona jedin... Jebote. Pa što ona pokušava da pravi konflikte? Niko nije nju došao da je gura noge, niti bilo šta. Dobro, mora neko da grumi dobro bilo. Gipsa na čarape. Ти што си да nis podržavala u tome da mi vređa oca i to će čeka da ja tebi neko krene vređat oca pa da ja kažem može, može. Samo da ti to napomenem. Spasojevićko, ko si ti i šta si? Pa sam prečutala ovdje bila kad si nakon 15 minuta rekla pa nemoj tako. Henja, daj pljuku. Ne, ti si poznata po pušenju kurčevima, po splavovima, reality igračima da bi imala priču prije ulaska. Mnogo si jeftina, drolja stara. Čuo neko kad će dođe ona Irma s Instagrama? Čula sam da se čeka. Duže, ti mene da si vidjela kad sam ja ovdje, kad sam ušla ovdje, tek bi se tad iskompleksirala. Zamisli koliko si sad iskompleksirana. Zamisli koliko si iskompleksirana sada od mene. Rekao je uđi tako i ne skida je, ona kao sa sahrane došla. S onim crnim velom i onim... Kruz. Pa onako hodala od štiklama, kao da prvi put hodala od štiklama. Ja ne znam, Ana, zašto tražiš podršku od mene? Ti si meni smiješna. Ne tražim podršku, nego te mrzim jer si lažov, razumeš? Ne mogu očima te gledam jer si lažov. Kažeš, ja podržavala Denica, si psuje oca i ja ju uvek rekla, nemoj to od oca. Pa si poslije 15 minuta rekla, nemoj tako i to, ne smiješ da joj kosu sjećaš. Ti imaš smrade, jer ti si jedan lažov. To je poslastica. To je poslastica. Da ti nekom ne bi podržavala u tome. Ana, nemoj bolam da se ja i ti lažem. Voljela bi to. Voljela bi to. Moji prsti klize po njoj. Prave melodije, pijem viski, ne znam broj. Zvanje lutam, noću gradom nisam svoj. Miris ja neko će pokuća me na dio. Gumenim rukavicama ne bi klizili po njoj. Alo, dosta te matraš gorke da mi pipne. Stopom te ne bi derali. Bitno je da mi tražiš uloške i da ih sama uzivaš iza kreveta. To je najbitnije. Da ovo isto tražiš i štraploj uloške. Uloške sam joj ja pozemljivala zato što mi je drugarica. Tvoje ne bi uzela, pa ne znam da nema da krvari ovde. Niko ne bi tražio tvoje gipsane štrample. A dobro, ona uzme umjesto uloška stavi malo peškir. Preživi uložaka da stavim peškir. Kruz. Ana, hoćemo na njega da se obrani, ona neka puši kurac. Ajde. Pa ne, ne može ni to, a volela bi. A volela bi? A volela bi, jadna. A jebi ga. Volela bi to, volela bi to, volela bi to. Pozdrav za Bukicu, legendu. Hvala pozdrav. Pusti nam nešto, ne da ćeš skoje. No, volim, presmiješni su. Smiješni. Ja ne volim to kada pijem, skaču mi jedno. Ja to stvarno ne volim. Ja gledam to danima. Što je to ružno. Zašto da bi sjetili da se jednog dana zaboravili? Ja bi se kao da bi se da ostavili. Ne možemo. Ja kažem, Ana, gdje skloni noge da sjedim? Kaže, ona neću. Kaže, neću. Ja joj uzmem noge i sklonim. Lijepo je. Opet lažeš. Vidjela si. Samo lažeš. Koji za tebe što lažem? Ajde, dosta. Ne znam kako meni nikad ništa ta žena loša nije uradila. Evo, mjesec danas vam ništa mi loša nisi uradila. Nisam ni njoj, pa me vodom poslala i tad je počeo moj konflikt. Ne, ja sam rekla, apropo priče koji se onda ispadne tako. Kao što je Krle, zato što sam ne, nisi mene škapila. Pitaj ti Mičuk šta sam ja dan prije toga rekao. Da ne vjerujem da ti Krle jebao. To sam i njemu za stolu broj. Ma da, ali ti si duže. Ne, ja sam rekla koliko lažu. Onda ispadne tako da ispadne istina da je Krlet. Onda ja nisam skontala jer sam ja čula i onda Ana mi je rekla i onda sam se ja iznervirala. A ti ja ne vjeruješ. Pa ja direktno provociram, ako si zaboravila. A i da sam rekla, to nije razlog da me flašicom posipaš. Bila sam nervozna. Razumiješ? Evo neka sam rekla. Ali nije razlog flašica, razumiješ? Kad sam ja ikog polila flašicom ovdje, nikad. Pa jesam u pravu. Не vezano за Маријану, сад тоа нисам била, тоа нисам видела. Ја имам право да провоцирам, али ја увек идем једен на једен. Е, па тоа ме нервира. Njih пет скочи на тебе једно. Ја браним по једну страну. Тоа е ружно, брате. Njih пет на тебе једно. Па кој му оваква, онаква, оваква ти коса, ово ти онакво, уложак, ово на дај, брате. А ниже вези. Да, ба добро, ба све и да јесте тако ружно е на тоа да се удара. Те молим те. Јана меѓу најпред. Кога си ти крива што ти се надогради јебала. Вау, јака ствар. Па ни прва ни последна која. Па јеботе. Која девојка овде која има надоградњу нече се сјебати после 2 месеца 3 коса. Ај молим те не спрдај. Лускерати. Мене е тоа ружно, брате, ја тоа не волим. Смешно е. Tek ću da je jebem za stolom, kad progovorim. Stvarova Deniz je tu zbog drugi razlog. Meni je drago što je tu. Kad kažu jebem ti oca u invalidskim kolicima, pa ja ne znam, ja bio i na glavu skočila za tako nešto, kunem ti se... A ja opet to ublažim, kažem, hoćeš da te s bratom zabavljam, da ti budem snaha. Ne to, nego ono što ti je Deniz rekla, to kažem. Za invalidska kolica i to, odvratno. Pa malo, pa i ova je sad iskoristila priliku u svađi da mi jebe oca. Sljedeći put kad to neko uradi, kakav će dobiti nokaut, boli me kurac, vjeruj mi. Mene boli kurac. Ljudi nemaju pojma s kim imaju posla, a ja se dosta, kako da ti kažem, sputavam. Jel me shvataš? Da. Dosta se sputavam. Ja mogu jako biti nezgodna, jako.